Ýmsar hyggja þegar maður að skipuleggja svona fund. Ég var að hugsa að hafa eitt fulltrúa minnihlutahópa og hér Pavel Barthosek. Svo áttaði ég mig á því að Pólverjar eru 40 milljónir þannig ég hef klikkað eitthvað á þessu. Gjör svo vel. Já, fundastjóri og kæru gestir. Í dag 4. júní og 4. júni 1989 var sunnudagur og það eru 25 ár síðan, reiknast mér. Þannig að dag gengur Pólverjar til kostninga og kusu sér efri deild og hluta neðri deildar. Og þessar kostningar þóttu nokkuð sérstakar. Þar voru nokkuð sérstakar vegna þess að fólk fekk að bjóða sér fram eða vildi. Atkvæði voru talin og það sem meira að þingsætum var úthlutað í samræmi við niðurstöðu þessara talningar. Spes, ekki satt. Laugandaginn var, þá myndust við nokkrir þessa atburðar, við vorum komin saman í pólsku skólanum, í fellaskóla, og það rifjast upp fyrir okkur að án þessa rakostninga og án þess alls sem fylgdi kjölfarið, inngöku Pólans í SBF 50 ára síðar, þá væri ekki illa með þetta samfélag Pólvera hér á Íslandi. Ég hefði ekki verið auðvelt fyrir Pólverja að koma hingað til lands til að vinna hér og búa. Mér langar nú kannski upprænlega að tala svolítið annað í þessari ræðu, en í ljósi umræði síðustu daga þá fannst mér kannski við hæfi að tala bara grunngildi þessa samfélags, frjálslyndið. Sumir stjórnmálamenn tala við fólk og spurja hvað við getum við gert fyrir ykkur, og það eru þetta ágætt. En aðalkrafan sem frjálslynd ríki þarf að uppfylla er sú að það verður einhvern veginn að leifa fólki vera til og láta í friði ef það ekki gera neitt af sér. Á leiðminni strætó vikun áður hlusta ég útvarpið. Til umræðið var úthlutun lóðar undir Mosku. Og hver hlustandi á fætur öðrum hringdi inn og fann nýjan flöt á það hvers vegna þessi tiltekni hópur væri með öllu ómögulegur. Og veist að fólk tala svona í útvarpi, þá tala fólk svona heima hjá sér. Og ef mann tala svona heima hjá sér, þá heyra börnin þetta. Og þeir fara að tala svona í skólanum. Þetta samt einhvern veginn svona. Þú ert 12 ára barn, einhver pjakkur, bara að koma HM, þú hlakkar bara til að horfa á það. Og svo skyndilega breytist allt og umræðan fer að snúast það hvort að þú og þín fjölskylda hafi sínga tilverurétt í þessu samfélagi eða ekki. Pabbi einhver strák segir eitthvað, stóra systir einhver segir eitthvað annað og skyndilega þá algjörlega lögmætt umræða að ræða þessi mál á þessum forsendum. Og ert félagslega veikur fyrir, þá notar önnu börnin og ganga lagið. Eldum aðeins þetta myndmál. Í ágætu lagi eftir Steinda Junior sagt frá strák sem var svo óvinsæll að honum var strítt af krökkunum, kennarunum og skólastjórunum líka. Það augljóst að lítill fengur væri af slíkum kennarum og skólastjórunum. En litlu skári væri þeir kennara sem myndu bregðast við ábendingum einelti, ekki með því að reyna að taka ábyrgð, eða ekki reyna að taka á eineltinu, heldur að segja, ertu að segja ég ber einhver ábyrgð svo einelti? Ertu að segja ég sé að stuðla því? Veistu ekki hvað særi mig mikið? Veistu ekki hvað ég vel menntaður? Ég myndi aldrei gera svona. Skammastu þín? Ha, þetta þú sem ert með eineltið. Það nefnilega kannski of mikils ætlast til þess að stjórnvöld beri ábyrgð á öllu því sem eitthvað fólk í samfélaginu segir eða gerir. En í ástandi þar sem stofnun hefur verið Facebook-grúpa til höfuðs minnihlutahóp sem er notmælið þrefalt fjölmiðla heldur en hópurinn sjálfur, í ástandi þar sem menn dreifa dýrapörtum á lóðir til að ögra fólki og í ástandi þar sem talsmenn og forstöðumenn þessa til dæma hóps þeim er hótað, í þannig ástandi þá verða heiðvrið þegna þessa lands að heyra stjórnvöld tala með skýrum hætti. Stjórnvöld verða að segja, við munum ekki láta búlið ykkur. Við munum ekki beygja til regluréttaríksins sama hvort þeir sem vilja beygja til séu 2%, 10% eða 60%. Við munum ekki láta réttaríki grotna niður. Og eru leiðtogar þessar stjórnar, þessar þjóðar að gera það? Auðvitað ekki, því miður. Þó til að fólk innan þeirra stjórnarflokka sem gerir það, þá opna leiðtogarnir sjálfir ekki munin öðru sinna að tala einhverja metaumræðu eða tala sitt eigið særða ego. Og ákvöldur þeirra eigin umhverfi að hinn frjálslyndu gildi samfélagsins verið höfður að leiðarljósi þau eru ýmis afgreitt sem krútt eða verkur í hné. Góðu gestir, fyrir 25 árum
gekk kynslu og fórhættar minna að kjöruborðinu og valdi ákveðna átt. Við höfum líka þann munað að geta valið ákveðna átt. Og þótt ástæði séð allt aðrar, þá myndi ég einhvers ég vilja svo stefna sem við erum að velja, væri svo sama. Það að segja að Ísland myndi stefna því að vera land sem frjálst, opið og síðast en ekki sítt vingjallegt, venjulegu, heiðvirðu fólki. Takk fyrir. Það fyrir Pavel og til hamingju með afmælið. Þetta mjög þörf áminningu það að það sem við tökum sem sjálfgefið hér og höfum sem betur fyrir geta tekið sem sjálfgefið ekki alltaf sjálfsagt og ekki sjálfsagt einu sinni í okkar nágrannalöndum því ekki mjög langt til Póllands. Það ekki víst að verði alltaf sjálfsagt hérna líka nema við stöndum saman þessi gildi.